An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kouy an tèt. An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kouy an tèt. An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kouy an tèt. An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kè sou tchèk. Byen bonswa, byen bonswa. Nou asi Kanal 10 adan émisyon Dubplate. Misyé Manora é misyé Nicolas, sé yo. Yonn ka filmé mwen, lòt-la ka kléré mwen. Zò ja konnèt, nou adan Créole Factory la, nou Mòn Alo. Sé la kè nou ka fè tout émisyon-la, Créole Factory. Donk nou ka fè on ti larèl ankò, paskè montré sa nou ja montré, nou pé montré ankò, paskè chak jou ni dé biten nouvo ki ka fèt. Chak jou, Créole Factory an aksyon, yo pa raté ayen. Misyé Charis, mèt a mannyòk, kijan? Nou la, nou la, é ou menm? An la, an ka tchenbé fò, an ka tchenbé fò. Madame Stéphanie, comment allez-vous? Ça va très bien. Alors, explique-moi, qu'est-ce que vous êtes en train de faire, Charis? Qu'est-ce que vous êtes en train de faire? Alors, on est en train de customiser l'espace, donner un peu plus de vie. Donc, on est en train de voir qu'est-ce qu'on peut apporter en termes, on essaie de faire des lustres, en fait. D'accord, donc c'est un petit côté déco, Exactement. Genre naturel, roots. Voilà, on est en atelier, là, en fait. Ok. Ében, byen jwé, an pé ké déranjé zòt plis. Misyé Mèt Charis, nou ka vwè nou talè adan émisyon-la. Vwè nou, nou menm an nou? Ou a konnèt. Ében, vwala, ben, zò vwè kijan sa ka fèt? Sa ka fèt si Kanal 10 adan Dubplate. Ében, lè ou gadé byen, ou ka vwè kè ni dé moun ki la. Ében, la nou èvè DJ Pencha. Pencha, kijan? Toujours au top. Madame Cindy, tu te caches? Bar Woman. Nou èvè on mèt a mannyòk a émisyon-la, réjisèz-la, Corinne. Comment vas-tu? Ou ka filmé, mwen ka filmé, ou ka filmé. Bon, linivè ka vwè fon a kè a'w, ma fille. Ében, an pasan, an pasan, ni on boug kè nou ka vwè la la, Mister Selecta Anderson. Ou la pozé? Nou la ka kenbé. Ou paré paskè nou ka rèsèvwè on léjann gwadloupéyèn, en? Dakò. Bon, Cindy, an pran yonn. É pa di pon moun ayen. Dakò, avèk plézi. Misyé Charlie, ou konprann ou té kay pasé, ou té kay chapé. Ében vwala, sé konsa sa ka pasé adan émisyon Dubplate la. Donk la, nou kay rèsèvwè on mèt a mannyòk, on mèt a mannyòk. Zò sav, si an ka di zòt Influence Sound, answit an ka di zòt Washington Crew, èvè an ka rajouté léjann gwadloupéyèn, swiv mwen, zò ké vwè pou ki biten. Misyé Tokton, bienvenue mon ami, récupère ton micro. Comment tu vas, mon frère? Avec la grâce. Merci, merci, merci. Merci beaucoup. Ça fait super plaisir. Ben oui, mon frère. Merci. Ében vwala, nou èvè on mèt a mannyòk. Vwala, misyé Tokton. Tokton. Moun konnèt ki moun ki Tokton, léjann gwadloupéyèn du dancehall, ragamuffin, reggae, hip-hop, Washington, Influence. Nou ké palé dè Tokton, mé mwen an vé sav, avan Tokton, ni on èt ki avan Tokton ki fè Tokton. Yes, King. Alò mwen, an bon gwadloupéyen, an vé sav kay non a'w, ki laj a'w, ki sitiyasyon a'w dan lavi dè tou lé jou. Sé sa nou kay boukanté. Ében, big up, respè déja. Bonsoir à tout moun la. Big up vous déjà, frangin, paskè ou ka fè on réyèl travay osi. Donk, an oblijé big up vous tout d'abord en passage pou envitasyon-la. Big up Canal 10. Ah, Cindy. Merci bien, c'est ça. Alors, dis-moi, Cindy, vite fait, c'est quel style de cocktail aujourd'hui ? Alors, pour toi, tu as un Corona Sunrise. Donc, tu as de l'Orangina, la bière, la Corona, et puis un petit sirop grenadine. Et pour monsieur, j'ai pas mis d'alcool. Ah ben, ça tombe bien, je bois pas d'alcool. Il y a pas d'alcool, voilà. Donc, il y a un petit sirop de cassis avec ordinaire et Sprite. Super, super. Voilà. Et un petit citron à bien mettre dedans parce qu'il est infusé aussi avec du cassis. Donc, ça a l'air très bon en tout cas. Avec plaisir. Merci bien. Merci beaucoup, Cindy. Voilà, ça se passe comme ça dans Dubplate. Donc, monsieur, vous allez nous dire quoi, justement ? Revenons à nos moutons. Kouman nou ka échapé ? Non, non, pa échapé, sa va pa échapé. Mais en tout cas, merci à elle, ça a l'air très bon en tout cas. Oui, mon frérot. Donk, alò, an ka rèvin si mwen. Alò, bon, à la base, an pa trè enmé palé dè mwen. An enmé kè moun palé dè mwen paskè moi je fais, et après les gens verront ce que j'ai fait, ils diront, ils jugeront si c'est bon ou pas. Ben, kòm ou vé an palé dè mwen, an ka palé dè mwen. Donk, alò, moi, déjà, mon nom, c'est Selbonne Tony. Je viens d'une famille Selbonne, c'est les familles, ça vient de Marie-Galante. Et plus précisément, sé on fanmi ki ka vin encore de plus loin de Sénégal. Donk, vréman, sé on fanmi. Ou ja fè wouchach a sa. Oui, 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 tout à fait. Sa très précis même. Donk, par rapport à sa, non mwen sé Selbonne, mon prénom c'est Tony. Donk, sé on fanmi ki, kon té ka di'w, ki trè gran é k'an ka rèspèkté anlo. Mé an sé on boug ki lévé Mortonhall, entre Mortonhall et Washington. Donk, sé an anfans ki, bon, ja konnèt nou menm, sé anfans an nou trè difisil, mais on arrive toujours à s'en sortir. C'est clair. Je suis d'une famille, d'une fratrie de, j'ai trois sœurs et un frère. Donc, on est cinq dans la famille. J'ai perdu ma grande sœur, donc paix à son âme. Et j'ai perdu ma défunte mère et mon défunt père aussi. Donc, on est aussi, on peut dire, orphelin, tu vois. Voilà, mé zansèt toujou ka manifesté. Ou sav sa, an pa manti ba'w, mwen menm, an pa plenn mwen dè sa, an ka palé dè sa paske sé an réalité. Mais je me plains pas de ça parce que sé konsi sé moun-lasa ban nou an tèlman fòt édikasyon ki ka fè ke jòdla nou pé an sòti nou. Donk, si an ka konprann byen, an fen dè kont, yo sé nou, nou sé yo jòdi jou. Tout à fait, c'est exactement ça. Sé konsi sé an kontinuité, an fèt, tu vois. Mé jistèman, é sé byen ke nou ka palé dè yo. Ka madanm-lasa, ka lé paran a'w, papa'w, manman'w, ki édikasyon ke, antan ke nonm mir alè-la, é antan ke nonm ki ni on vizyon artistik é byen plis ankò, nou ké vwè sa dan émisyon-la, ka ou ka woutjenn dè yo, si ou pé palé? Trè franchman, sé sitou, an pa manti ba'w, poto mitan-la, sé lamatè an mwen, paix à son âme, mé sé on madanm ki té trè rèd, paske lè patè, ou ja konnèt, nou sé dé nonm ki trè aktif, é lè patè té trè souvan déyò, sé on boug ki té ka fè twa métyé, donk sa té trè rèd, mé lamatè an mwen ki té ka élvé senk timoun, sé té on vré poto mitan, é i té trè rèd èvè nou, é pèsonèlman èvè mwen, paske an té on ti jenn ki té trè turbilan, trè enmé sòti. Ou ja konnèt, sé konsa nou yé dépi tou jenn. Sé ke nou pa sav poukwa nou konsa. Mé nou sé dé boug ki enmé èkspérimanté trè jenn, kwa. É kòm sé on madanm ki té trè pwotektris, donk, an pa manti ba'w, sa té sévè si mwen. Mais après, je lui en ai voulu un certain moment, mais après, j'ai compris pourquoi. Jan-la lavi rèd la, an konprann, an fèt, sé konsi sé madanm-la té ka pè ba'w, kwa, tu vois. Et tu comprends après, quand tu vois comment ça se déroule, ou ka di mwen, po, enben, madanm-la té ni rézon a'y. Ni plen biten i té ka di mwen alantou a'w, kon pa ègzanp, ou sav lè ou jenn, ou ni on pakèt zanmi alantou a'w, sirtou nou. Ata Washington, Zébris, ou sav sa, Wooten Park, on était très entourés. Sé klè, sé klè. Et elle me disait, oui, c'est bien, timoun a manman, mais tout sé moun-la ke ou antouré la, ni anlo parmi yo ki vré ke c'est juste par intérêt qu'ils sont là. Et il y en a d'autres qui seront là, qui seront tes vrais frères. Et avec le temps, an konprann sa i té vé di mwen. É vrèman, alè-la, an ka vwè ke an byen antouré. An antouré dè mwens moun, mé an byen antouré. Jistèman, si ou ni on fè ki maké'w adan jénès a'w antan ke, jistèman, pa rapò a bokantaj-la ke ou té ka di nou la, ka i pé maké'w an jénès a'w, paske ou pi gran ki mwen, dakò? Donk, fòséman, ni dé, nou ké di ni dé jé an tan lontan. Mé lè an ka di jé an tan lontan, sétadi ke té ni on vi an tan lontan. É vou é mwen, nou sav byen ke nou ka gadé sa ki fèt, nou ka gadé sa ki yé. Sa pa vé di ke sa ki yé jòdi pa bon, mé nou ni tras a sa ki yé. Ka i maké'w an jénès a'w? Mwen, sa i maké mwen, trè franchman, é an vwè diférans-la avè nouvèl jénérasyon-la, sé ke nou, nou té kapab dè ay adan nenpòt katyé. É sa, sa vrèman maké mwen. Sétadi, an sé on boug Mòtenòl, mé an té kapab ay Washington, an té kapab ay Bémawo, an té kapab ay Bastè, an té kapab déplasé mwen. Tout koté. Tout koté. Pétèt ou pé ni pwoblèm èvè on boug adan on katyé, mé sa pa ka fè ke ou ni pwoblèm èvè tout katyé-la. Sa byen di. É sa, sa maké mwen, paske an toujou di mwen, pou, mé finalman, lè an vwè jénérasyon-la ki vin apré, ki sa té on pé diféran, an di mwen, pou, mé finalman, sé té on avantaj ke nou té ni, kwa, tu vois, paske lè ou té konnèt on boug Bémawo, ou ni pwoblèm èvè on boug Bémawo, mé ou konnèt dòt boug Bémawo ki pé yo menm konnèt vou, ki pé ranjé pwoblèm-la. Mé si, é yo ki pé ranjé pwoblèm-la. Olyé ke yo di'w pou pa tchèk misyé paske sé on boug Bémawo, yo ké di'w non. Misyé sé fanmi an mwen, é vou sé zanmi an mwen. Donk, vini zòt, fò nou palé dè sa é réglé pwoblèm-lasa. É mwen, sé dé biten ke pou, alè-la, an ka vwè sa rèd a réyalizé, sé biten-lasa. Mé pou nou, sa té banal a lépòk. Mé éfèktivman, sa té banal é nou pa la pou di ke avan sa té myé ki, non, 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 sé on konsta ke nou ka fè. Sé jis on konsta, paske boug-la ka viv Mòtenòl, mé an pa vwalé mwen lafas. Les petits jeunes d'aujourd'hui, pafwa, yo menm, yo ka twouvé mwen pou, yo ka di mwen, mé kijan ou ka fè ay tèl koté, tèl koté? Parce que eux, ils sont un peu comme s'ils sont sectaires, quoi. Voilà, voilà. An pa blamé yo, hein, mais c'est un constat que je fais. Je constate que yo menm ka di'w ke yo pé pa al tèl koté, paske yo trapé an bouy avè tèl moun, tèl moun, et il y a certains endroits qu'ils sont obligés d'éviter. É nou, on connaît pas ça, nou. Non, mé éfèktivman, é sé byen ke ou ka palé dè sa, Tòktòn, paske sé on pwen ke si nou pé pa déplasé nou a kaz an nou, kit an nou, or ke nou ni fanmi, vwala, nou ni fanmi Lapwent, nou ni fanmi Bémawo, nou ni fanmi Bastè. An fen dè kont, Gwadloup sé on sèl fanmi. Yes, mon frère. É ni on biten ki maké boug-la osi, bon, sé lòt jénérasyon ki vini. Sé la, an vré, sé dé, on va dire les deux clans, on va dire de Mortonhall et Bémawo, quand ils se sont réconciliés. An pa manti'w, sa fè boug-la cho au cœur parce que je me suis dit, po, ni on biten ka fèt, vréman, ni on biten ki koumansé chanjé. Kè sé franjen-la menm ka pran konsyans. Nous, on est plus grands, donc on a pris conscience plus tôt, et c'est normal, piskè ou pi gran. Mé eux aussi, konsyans a yo ka vin osi. Pétèt i ké pran plis tan, mé nou sé des êtres ki la pou évoluer. Que tu prennes le temps, que moi j'aille plus vite ou toi t'ailles plus vite, mais on va tous évoluer, tu vois. Et c'est ça le but d'un être humain, en fait, tu vois. Ében, jistèman, bèl tranzisyon, paskè la nou pasé, nou vin konnèt nonm-la, èt-la. Mwen, antan k'artis, an pa ka janmé disosyé Cédric dè Zébris. Mé an ka ba Cédric tout rèspè a'y pa rapò a Zébris, paskè fò Zébris sav kè i sé Cédric. Alò la, pouki biten an ka palé konsa? La nou kay rantré an koté atoktòn-la. Ka ki fè, paskè nou byen konprann kè ou ni on véki, ou ni dé biten ki maké'w. Ka ki fè kè ou désidé pran larèl déja a ragamuffin dancehall, paskè sé on larèl ki té rèd a lépòk é ki fè Tòktòn? Èspliké mwen kijan sa fèt. Ben, très franchement, sé on biten ki fèt tou natirèlman. Déjà, à la base de chanter ragamuffin, nou pa té ka chanté ragamuffin, nou té ka viv ragamuffin. Sétadi biten-la té ja rèd. Et par rapport à tout ça, on a toujours cherché faire du débrouillardisme, quoi. Donc, chercher à s'en sortir, malgré les difficultés. I tell you that. Donk, lamizik, an pa manti ba'w, sé on biten ki vin tou natirèlman avè dòt frè a mwen, kon Poupa Tim, King Kiedi. Bon, Ti Rony aussi, c'est un frère qui est venu un petit peu après, mais à la base, c'était ces frères-lasa. É lè nou koumansé, an pa manti ba'w, sé frè-lasa té ka dansé. Ils faisaient du hip-hop, c'était, tu vois, à l'époque, c'était ça. HIP, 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 sé boug-la ki té bon Smurf, bon biten konsa, tu vois. La casquette à l'envers et tout, tu vois. Et moi, je suis arrivé à l'époque, mais moi, j'étais pas très danse. An té ka dansé parce que, bon, il fallait le faire. Mé boug-la té ja anlè on vizion kè pou mwen, fò an kenbé on mikwo, anvi chanté, anvi èksprimé dé biten, kwa. Donk sa, an pé pa di on moun kè pou sé tèl évènman, tèl évènman, paskè pou mwen, c'est quelque chose que j'ai commencé ça très jeune, quoi. Donk, an fen dè kont, sa ou vé fè konprann, sé kè ou yé sa ou ka fè. Tout à fait. É ou ka fè sa ou yé. Tout à fait. Donk, an pé pa di an koumansé sa à tel moment, puisque pou mwen, sé konsi nou toujou fè sa. Byen jwé. É jistèman, pa kont, adan mizik a'w la, paskè Tòktòn, ou ni on bèl ékriti, an ka di'w li dè vivan mwen, mon fréro, ou suiv, ou ni on bèl ékriti. Ka ki ka fè kè jistèman, ékriti a'w osi afiné pa rapò a sé tèm-la kè ou ka pran? Ka ki ka fè kè ou ka réyisi maké é rètranskri osi? Ola sa ka sòti tousa? Sa trè konpliké. Sa ou ka di la, sé vrèman sa. Sé on biten ki pran anlo tan, anlo èkspéryans. Sé pou sa kè ou vwè on jèn ki ka vin à l'heure d'aujourd'hui, je peux pas le blâmer, parce que ce que nous, nous faisons, il faut de l'expérience pour pouvoir le faire. Of course. C'est-à-dire, quand tu arrives comme ça, non seulement tu as peut-être le potentiel, mais le potentiel, c'est comme si tu as un diamant, mais le diamant, quand tu le trouves en terre, il faut le polir, il faut le travailler pour que les autres le voient en train de briller, quoi, en fait. Donk, nou, sé menm biten-la, on a commencé le travail et on a commencé à affiner notre style. Donk, boug-la sé on boug ki koumansé, lè an koumansé, an té ka ékri anlo tèks. Moun pa sav sa paskè moi, j'ai jeté beaucoup de textes à la poubelle, parce que pour moi, c'était comme une expérimentation. An té vé pouvoir èt kapab, ou vwè sa ou di la talè-la, être capable de retransmettre, mé an pé di parfaitement, mais presque parfaitement, pansé an mwen. Paskè sé trè konpliké. Un exemple, si ou fè on film d'1 heure 50, c'est plus simple à expliquer quelque chose que si ou fè on son à 3 minutes 50 pou èspliké menm biten-la. É sa déman, en, é sa déman. Donk, sa demann une forme de réflexion, en fait. Pou ékri, pa ègzanp, nou ké palé dè sa pita, mé Dja pi fò ki dyab, pa ègzanp, c'est un son qui m'a demandé beaucoup de réflexion. Et en même temps, c'est un son que j'ai écrit très vite. C'est-à-dire kè an médité anlo, mé lè an ékri, an ékri rapidman. Ében, jistèman, sa trè byen kè ou ka palé dè sa, paskè nou kay fè tranzisyon a Klip mwa sa la. Klip mwa sa la, sé on ribrik ki ka pèmèt artis-la dè montré on klip é dè bokanté si'y. Donk, ou chwazi ki klip? Ében, jistèman, en, sé Dja pi fò ki dyab an chwazi. Ében, vwala. Sé on son ka tyenn mwen a kè. Ében, vwala. Donk, vwala. Ében, Dja pi fò ki dyab, Klip mwa sa, Dubplate, Mister Tòktòn. An fawoni kwi an tèt mwen, an fawoni kè sou tchèk. Selassie I. Tòktòn, oh my. Di yo sa ankò, Dja pi fò ki dyab, é pon nonm si tè pa koupab, mé kondanab. Dja pi fò ki dyab, é pou mwen pon yonn adan yo pa konparab. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Lanfè pa fo kon paradi, paskè Dja pi fò ki dyab. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Lanfè pa fo kon paradi, paskè Dja pi fò ki dyab. I pa ka rivé a chivi a'y, pa menm palé'w dè fòs a'y. I pé pa rivalizé èvè sajès a'y, pa menm palé'w dè richès a'y. Lavi vo plis ki on fizi, lanati vo plis ki money. On fanm pi bèl ki on vwati. É sa sé fòs a Almighty Jah. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Lanfè pa fo kon paradi, paskè Dja pi fò ki dyab. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Lanfè pa fo kon paradi, paskè Dja pi fò ki dyab. Dyab-la sé té pi bèl anj a'y, avan li menm té ka travay ba'y, désidé tounen vès a'y. Alè Djadja li menm ka fay a'y. Alè i si latè, i anfèmé an lanfè. I ka pran lèspri a tout nonm, i ka fè yo pété bonm si bonm. Sé timoun a Babilòn ka tjwé moun a la ségonn. Timoun ka vwè mizè, alè sé Sélassié a'y ka fè yo vwè klè. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Lanfè pa fo kon paradi, paskè Dja pi fò ki dyab. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Lanfè pa fo kon paradi, paskè Dja pi fò ki dyab. Dja pi fò ki dyab. É pon nonm si tè pa koupab, mé kondanab. Dja pi fò ki dyab. É pou mwen, pon yonn adan yo pa konparab. Répété yo. Dja pi fò ki dyab. É pon nonm si tè pa koupab, mé kondanab. Dja pi fò ki dyab. É pou mwen, pon yonn adan yo pa konparab. Répété yo. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Lanfè pa fo kon paradi, paskè Dja pi fò ki dyab. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Lanfè pa fo kon paradi, paskè Dja pi fò ki dyab. I pa ka rivé a chivi a'y, pa menm palé'w dè fòs a'y. I pé pa rivalizé èvè sajès a'y, pa menm palé'w dè richès a'y. Lavi vo plis ki on fizi, lanati vo plis ki money. On fanm pi bèl ki on vwati. É sa sé fòs a Almighty Jah. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Lanfè pa fo kon paradi, paskè Dja pi fò ki dyab. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Lanfè pa fo kon paradi, paskè Dja pi fò ki dyab. Haile I, Selassie I, Jah, Rastafari, sav sa, nonm pé monté, désann, ay o pwofondè dè lanmè, mé ou sav, on sèl ki toupwisan, ou sav sa, pon nonm pé pa tèsté sa, alò pa menm palé dè dyab-la. Selassie I blessed, non? Ében, mi nou, ankò nou, toujou nou, qui mieux que nous, à part nous, peut le faire pour nous, si sé ni nou. Ében, jistèman, nou ritounen adan èvè misyé Tòktòn, é nou sòti adan plito ribrik klip mwa-sala. Alò, Dja pli fò ki dyab. Yes, man, tout à fait. Donk, an fèt, sa klè, sa senp, sa nèt. É sé pou sa k'an di konsa. Wi, frè, sa pa konpliké. An réalité, sé on son k'an té ka di'w a la baz k'an médité anlo, paskè an té ka vwè anlo konfli, sirtou rèlijyé. Tu vois, j'ai pas trop envie de parler de ça paskè mwen, an pa rantré adan sé déba-lasa. Chacun décide de ce qu'il veut de sa vie, tu vois. Mé sé on son ki, an di mwen, pou fè on son ki ka pèmèt konprann qu'en réalité, il y a quelque chose qui est au-dessus de tout et qui en réalité contrôle tout. Donk, lè moun ka palé mwen, paskè j'ai parlé de ça à l'époque, paskè son-lasa, Pou, je sais même plus combien d'années il a, mais bon, c'est un tube qui est resté classique. Ah, mais c'est un classique. Yes, man. C'est un tube qui est un classique, qui est devenu classique, paskè mwen, a pa mwen ki chwazi sa, sé pèp-la vréman ki chwazi sa, tu vois. É an témwen dè sa, fréwo. Tout à fait. Donk, lè an ka di sa, djab pi fò ki djab, é sé pou sa an pran dé paralèl kon l'enfer et le paradis, tu vois, les anges et les démons. Donk, vréman, sé dé biten, dé kòd kè tout moun konprann, pou tout moun pé konprann qu'en réalité, il y a quelque chose qui est au-dessus. Et moi, je l'appelle le créateur divin. Chak moun pé ba'y non-la i vé la. Et il y a rien au-dessus. Donc, c'est ce que ce son-là veut dire, en fait. Mé jistèman, adan analiz-la kè nou ka fè la, nou ka dékòtiké son-la, an ka vwè kè éfèktivman, dè vwa mwen, nou sav kè pwisans a mo. Ni dé mo kè nou té ka di avan, kè nou arété di. Mé sa ki enpòtan pou mwen, é an ka pansé kè nou ké tonbé dakò, sé kè sa nou sav, pou nou fè'y konprann, pafwa fò nou rèpran sé mo-la, pou kè sé moun-la konprann dirèkteman la nou yé. Paskè sé lè nou ka fè sa, sé an vérité, an moman-lasa, nou ka transandé mo-la, paskè ni on énèji ki ka désann adan. Donk, lè an ka tann vou ka palé, ban mwen, sé pou sa an ka di'w ou ni on ékriti pointilleuse é ayen pa ka fèt pa ayen. Tu vois, je te dis. Donk, lè ou ka palé dè sa, sé sa k'an ka tann. Mé jistèman, ki diférans kè ou ka fè ant spiritialité é rèlijyon ? An té byen enmé tann vou si sa. Ouh, frangin an mwen, pou mwen menm, ni on gwo diférans avè spiritialité. Kòm paix à son âme aussi, le grand professeur Kalala Omotunde nous disait, spiritialité-la, sé konsi tout vi a'w, ou ni on labé, ou ni on prèt ki kay suiv vou tout vi a'w, dépi batèm a'w jiska jou a antèman a'w. Donk sé kòmsi té suivi, té toujou asisté pa kèlken. Donk zansèt ka manifesté. Zansèt ka manifesté. La spiritualité, par contre, c'est totalement différent. La spiritualité, c'est comme quand tu vas au COD. Tu vois ce que je veux dire ? Ou kay la, ou ka aprann, mais une fois que t'as appris, tu vas expérimenter de toi-même. Donk, c'est là la spiritualité. C'est là la différence. C'est-à-dire que tu restes un moment à étudier, mais un moment ou kay viv vi-a pou pé sa expérimenter sa ou étudié la. Et en réalité, rien n'est mauvais en réalité. Tout est expérimentation. Donk, sé konsa mwen an ka vwè'y, antouka. Bon, mé sa bèl sa ou ka di la. Donk, sa vé di kè an réalité, si an ka konprann byen sa ou ka di la, sétadi kè tou sa kè nou fè, sé té pito dé érè. Tout à fait. Dakò ? Si nou pé kriyé'y konsa. Vwala, si nou pé kriyé'y konsa, mé on fwa kè nou konprann sa ki fèt, i ka vin on lèson. Tout à fait. Sé adan larèl-lasa kè nou yé. Tout à fait, exactement ça. Mwen ka vwè kè tou sa ka rivé an vi a'w, sé on èkspéryans. Paskè an réalité, sèl biten ka mò si'w, sé kò a'w. Sétadi kè nou, nou sé dé zèt miltidimansyonèl. Of course. É sé dé biten kè yo pé janmen di'w konsa, menm a lékòl, yo pa aprann nou sé biten-lasa. Mé jistèman, kòm yo pa di nou'y, é kè ou pran tèm kè mwen an ka konprann, kè onlo frè ka konprann. Yes, wi. Mé èspliké nou'y kanmenm. Lè ou ka tann nou, an ka détayé enpé vit fè pou séla ki pa konnèt. Lè an ka di'w nou sé dé zèt miltidimansyonèl, sétadi kè nou ni on kò, on èspri é on nam. É chak sé éléman-lasa ka viv adan diféran dimansyon. Donk, an ka èspéré kè sa asé klè. Wi. Kò charnèl-lasa, i ka viv adan twa dimansyon. Lèspri an nou ka viv adan dòt dimansyon, am an nou ka viv ankò adan dòt dimansyon. Mé tou sa ka fòmé on sèl èt. Donk vwala, j'espère que sa asé klè, kwa. Sé sa ki pa konprann, an pé pa èspliké myé ki sa, kwa, tu vois. Mwen éséyé èspliké, kwa. Donk, si an ka konprann, dakò ? Sa vé di kè lè yo ka di nou kè nou ni on nanm, yo ka twonpé yo, paskè nou sé on nanm adan on kò. Tout à fait, tout à fait. Vwala. On kò ki adan on nanm. Vwala, vwala, vwala. C'est exactement ça, mon frère. Sé kon yo ka di, trè souvan yo ka blamé lego, mé an réalité, ni on tèm ka défini sa byen. Yo ka di lego, sé konsi sé la continuité de l'âme. Donk, sé konsi kè sa yo ka blamé antan k'ego, ego a'w sé kò a'w. Yeah. En fait, c'est la partie visible de ton âme. La partie charnelle qu'on voit de ton âme. Paskè pon moun pa vwè am a'w. C'est clair. Tu vois ? Mé kò-lasa, yo ka vwè'y. Mais c'est pas le plus important de l'être en lui-même. Sé sa, sa moun ka vwè la, sé a pa sa ki pli enpòtan la. Yeah, man. Paskè menm lè kò-lasa ka pati, enben, am-la ka rèsté vivan. É sa, sé trè enpòtan. Antouka, adan èsplikasyon-lasa, bon, mwen, i klè, nèt é prési. É sé sa ki enpòtan, paskè mwen, an ka di mwen kè chak moun Bon, mwen, tou lé chimen mennen an Afrik. Vwala, pou nou rézimé sa. Alò, piskè nou ka palé dè sa, celui qui croit en Jésus, si ça te fait du bien, tant mieux. Tant mieux, mon frère. Si tu crois en Allah, tant mieux. En Bouddha, tant mieux. Le but, c'est d'être en paix avec soi-même. Voilà. Si ou ka santi kè sa ou ka étidyé la ka fè'w du bien, tant mieux. Mwen, pèsonèlman, sa pa déranjé mwen. Sétadi kè si ou ka vin a on pwen kè sa moun-la ka fè ki pa kont ta'w ka déranjé'w, sa vé di kè ou ka vin kon kolon. Paskè lé kolon, sé sa yo fè. Yeah, man. Yo dakò kè pou yo adopté on rèlijyon, é yo vé kè tout moun adopté menm rèlijyon-la. Donk, si vou menm fè menm biten-la, c'est que t'as un esprit colonisateur et tu t'en rends même pas compte. Yeah, man. Nos ancêtres n'ont jamais pratiqué ce genre de choses. Yo toujou lésé moun viv libreman, jan-la yo vé la. Ében, sa bèl paskè la nou kay bokanté èvè on manta mannyòk. Zò vwè, ayen pa ka fèt par hasard. La menm nou kay vwè nou, nou menm an nou èvè Misyé Charis. An Fawoni kwi an tèt mwen, an Fawoni kè sou tchèk. Ében, mi alè-la nou adan ribrik Vwè nou, nou menm an nou. É kòm dabitid, nou ni mèt a mannyòk-la, Mister Charis. Mé jòdla, i pa tousèl. Donk mwen, sèl biten k'an ka fè, sé kè an ni on kòktèl ay bwè, an ka bay mikwo-la é je sors de là. Yes I. Ça va ? Oui, Pencha ? Ouais, au revoir, monsieur. Yes I. Alò, kijan a zòt ? Ében, nou la pou nou adan ribrik Vwè nou, nou menm an nou. É nou la, jòdla, ben, sé mwen ki la èvè'w, Pencha. Kijan a ou, Pencha ? Ben, an la, comme d'habitude, toujours au top. Trankilman, sé DJ Pencha dèyè lé platines. Vous le reconnaissez, bon, là, il est pas derrière les platines, mais on l'imagine avec des platines, c'est le même. Oui, toujours, comme d'habitude. Et c'est comme ça qu'on s'est connus, du coup, Pencha. Ben, effectivement, ici, ben, à Creole Factory, lors de la Carry Night, du coup. Ouais, ben justement, j'avais déjà parlé vite fait de la Carry Night. Pour ceux qui ont pas vu l'épisode de la Carry Night, malheureusement, zòt ké pé rèvwè'y, an ka èspéré. Mais je vous invite à le voir parce que c'est intéressant. Et depuis la Carry Night, nou fè on ti konèksyon. Voilà. É on jou, an di Pencha, fréwo, fò nou fè on biten. Effectivement, hein, an débaké isidan, nou té ka bokanté comme d'habitude. É Mister Charis pwopozé mwen on bèl ti lidé ki té fò senpatik, donk, évidaman, suiv li. Alò, pou ba zòt li byen, on jou an di Pencha, ti mal anvi nou fè on ti spèktak pou nou ay pi lwen adan sa nou ka fè. É prèmyé biten an di misyé, vou ka miksé byen malad, paskè misyé sé on DJ ka miksé byen. An ka di li douvan tout téléspèktatè a Kanal 10 pou yo byen tann li. É an di prèmyé mwayen kè nou bay on dimansyon, sétadi kè chak son a chak moun-la, kè i pé jistèman bay on biten. Donk, éfèktivman, nou té ka kabéché a chak fwa. C'était des soirées de travail, hein, nou jiska minui défwa. Ouais, ben oui, toujours, c'est important, hein, aussi, hein. Donk, des répétitions et des répétitions. Otila, nou té ka préparé spèktak-la. É jistèman, t'as réussi à faire, èskè ou pé bay sé moun-la, pa ègzanp, dé ègzanp a sa nou travay mizikalman palan ? Ben, mizikalman palan, déja, fò nou té sélèksyoné dé mòso, sav ki artis nou té kay envité pa rapò a diféran kolaborasyon kè ou té ja fè, et cetera. Donk, fò nou déja té mété sé son-la, et cetera. Fò nou té osi, bon, twouvé on mannyè kijan pou ba sa on vi, on dinamism. Donk, mis à part sé son-la, bon, kon nou té ka di, sé té on komédi mizikal, hein, trè klèman. Donk, fò nou té gadé an kijan pou nou pé kaptivé sé moun-la, rajouté dé biten pou mentyenn sé moun-la adan biten-la du début jusqu'à la fin. É sé ègzaktèman sa ki pasé. Sa pasé sipè byen. Nou menm, nou té sipri o final. Wè, paskè sa té mennen moun, hein, nou pa té ka konprann sa, sa té mennen tou sa moun. Wè. Éfèktivman, é nou té ni on éfè kè moun té kaptivé du début à la fin. Èskè ou rimaké sa ? Wi, franchman, é vrèman, nou té sipri, nou rèsté ka bokanté si sa apré. É du début à la fin, sans exception, moun té kaptivé, té adan biten-la é té ka viv li sirtou. Ében, sé pou sa té ka tyenn a envité Pentcha, paskè sé vré kè sé té on moman dè partaj. Èskè ou ka sonjé lè zòt té ka trété mwen dè fou ? Mwen, pèsonèlman, an pa trété'w dè fou. Apré, bon, konsènan antouraj a'w, sa sé on dòt biten. Mé o final, kon yo ka di, lafoli mennen on bèl biten, donk. Donk, ou ka rèkonèt kè, kèlkèpa, ou pa té ka di, ou pa trété mwen dè fou, mé... An pa trété'w dè fou, mé bon, apré diféran konsta, diféran biten, si plizyè moun ka di, ben, oblijé di kè o final, ben, vwala, en, ka ou vé fè. Non, mé sé vré, paskè sé vré kè sé té dé lidé ki té pafwa ozé, kè a chak fwa nou té ka kabéché, menm si sé son-la nou té ka éséyé sanplé, a chak fwa té ka di, ti mésyé, pou zò vwè son-lasa, é annou pran on mòso a Chan a Lendépandans. Èvè nou ka dakò, nou ka chèché sa, èvè zò ni, si zò kouté, ni on son ki byen hip-hop, ki ka vin, èvè apré sa ou ka tann Gwadloupéyen, Gwadloupéyèn. DJ Pentcha, ou ka tann DJ Pentcha. É on s'est amusé, en fait. On s'est amusé à retravailler, à redémonter chaque son. Et mon objectif, lorsqu'on est arrivé, c'était de dire, sa bon biten, fo ke chak son ke sé moun-la tann la, fo i inik. Fo i inik. É sa, sé té swa wòl a Pentcha, swa wòl a dé mizisyen ki té alantou an nou, mé fo pa pon son té kon adan streaming la. Fo ke i té pé ni on biten ki inik. É sé sa nou réyisi fè finalman. Nou ba'y on koulè. Vwala, jistèman, fo ke sé son-la, sé moun-la, anfen, sa sé moun-la té vin vwè la, fo yo té pé viv li yenki si plas, anfèt, tou senpleman. A pa konsi ou ka limé radyo-a, ou ka kouté on son kon sa. Wi, pétèt ou ké rèkonèt son-la, mé jan-la i té yé la, si plas-la, sé yenki si plas-la ou té pé viv li, anfèt, tou senpleman. É sa, sa vin dè on lidé, dè on kabéchaj ke nou fè alantou a Lasèn Vivant. Lasèn Vivant ki sé on biten ke vou é mwen nou ja kotwayé, Lasèn Vivant. É ke nou té ni on réfleksyon dè kijan jénès an nou té pé mennen on pli-vali adan Lasèn Vivant. A pa tout di dè pran mikwo, dè entèprété son an nou, nou té vlé osi jouer le jeu, rantré adan on wòl. Rantré chak, é ou sav non-la, sé té, ou ka sonjé, non-la, sé té Mofwazé, é an ka kwè swè-lasa, tout moun-la mofwazé si sèn-la. Tout moun-la té mofwazé si plas-la. Franchman, nou tout té sipri, kon ou té ka di toutalè-la, é wè. Super réussi, et pour une première, hein, en plus. Pour une première, é sé sa, sé ke, malgré on n'a pas eu beaucoup de répétitions, sé sa nou rakonté zòt jénèz-lasa, mé sé té, zòt wè kijan i ri, sé pa pou di zòt, sé ke sé kouri nou kouri dèyè, é finalement, il y a une symbiose qui s'est mise en place, même avec le public, énergétiquement parlant, sa té jényal, sa, ni on biten ki pasé swè-lasa, é ki ké rèpasé, jistèman, paske sé vré ke sé té prèmyé-la, prèmyé a on pwojé ke nou vé anvi bay viv ankò é ankò, ki fèt a pati dè son orijinal a ékip an nou. É sé vré ke sé gras a inivè a DJ Pentcha, inivè a Charis, inivè a dé moun ki alantou ke nou réyisi konpozé on spèktak vivan é nou anvi montré jénès an nou, jénérasyon an nou ke sa pa enposib délè. Sé vré ke bon, ça peut paraître être un pari fou, mé sa pa enposib, nou fè'y, èvè nou ké rèfè'y. Sé sa, paske o débi, bon, ben, sé Charis ki pwopozé mwen sa, i di mwen, bon, ben, nou ja travay diféran fwa ansanm, padon. Ében, bon, kòm nou ni labitid travay, diskité, anfen, bokanté, et cetera. Donk, on jou, i pwopozé mwen, i di mwen, bon, Pentcha, an ni on lidé la ka kabéché dépi konbyen tan, an poko jen twouvé on moun pou suiv mwen adan biten an mwen. Èske sa ka di'w? Mwen, kòm an toujou cho pou tèsté dé diféran biten, nouvo biten, et cetera, an di, bon, pa ni pwoblèm, mé an po té sav sé té ki biten ègzaktèman. Sé yenki lè nou fè'y, kè tout moun-la vwè'y, èvè nou tout té ansanm adan biten an nou, adan mofwazé an nou, kè an konstaté ki anplè sa té ni é ki potansyèl sa té ni sitou. É franchman, an pa ni ayen a rèdi, é pou zòt sav ka sa yé, fò zòt vrèman vin pou viv li, paskè sa enprésyonan. Donk, kon an té ka di zòt, a pa dènyé-la, ké ni dòt ankò. Donk, anfèt, sa pa enposib kè zòt rèviv li. Menm mèt a Manyòk a émisyon-la, misyé Zébris Teldem, swè-lasa té sizé. I té sizé, i pa té pé boujé. Frè-la tchèk mwen an trak-la, frè-la tchèk mwen an fen-la. An di frè-la, pwochen lè ou a wè èvè nou, i di mwen, Charis, an la, an la. Nou pa palé plis ki sa, donk, pou di zòt sé dimansyon, anfèt, lè ou ka fè on biten èvè kè, lè zòt ni on pwojé, ni on fraz kè an toujou ka di tout zanmi an mwen, sé yenki fè'y. Zòt ni on lidé, yenki fè'y. Zòt ni on pwojé, yenki fè'y. Èvè kè, lè ou ni on lidé konsa, kè ou ka dakò pou ou pé mennen sa on koté, menm si sa pa ka fèt tousuit, adan sa kè ou anvi di, menm si sa pa ka fèt tousuit, paskè sa pa fèt tousuit, fò an té kontré Pentcha pou sa té pé fèt, mé menm si sa pa fèt tousuit, sa ké fèt. Donk, anfèt, pa oubliyé sa ki andidan a'w ni pou émèjé, é dépi ou ba'y pli-vali a'y, i ké émèjé. Un petit mot pour la fin, Pentcha? Ben, comme Charis disait, hein, dès que vous avez une idée en tête, foncez, les gars. Et c'est surtout, ben, l'énergie que vous allez mettre autour de votre projet, de peu importe ce que c'est, qui va l'amener où c'est censé aller, en fait, tout simplement. É pa ézité vin mofwazé avè nou si pwochen kou-la. Yes I. Yes. An Fawoni kwi an tèt mwen, an Fawoni kè sou tchèk. An Fawoni kwi an tèt mwen, an Fawoni kè sou tchèk. Ében, vwala, nou toujou adan Dubplate, nou té avè Mèt a Mannyòk, Mister Charis, adan Vwè nou, nou menm an nou, zò vwè kè adan mizik, é mizik an nou, kè sé swa raga, hip-hop, dancehall, ni spirityalité adan, jistèman. Mé, rètounen avèk Tokton. Tokton, apa sa, ka ou ka fè? An Fawoni kwi an tèt mwen, an Fawoni kè sou tchèk. Ben, an déwò dè mizik, ou vé di? Tout à fait. Yes, mon frè. Ben, boug-la sé on boug ki trè aktif. Déja, sé on boug ki trè manyèl. An enmé tou sa ki manyèl. Mé an dévlopé on konsèp kè sé moun-la ka aprésyé anlo, sé déja, sé la poud dè moranga. Boug-la koumansé fè sa. Déjà, j'ai commencé pour en faire pour moi et ma famille. Mais la poudre de moringa, après, je fais des petites recherches, tu vois. Et la poudre de moringa, an dékouvè kè sé on plant ki vréman mirakiléz, ki ka swanyé plis dè 300 maladi, ki rich an vitamine A, B, C, E, tu vois. Donc, j'ai commencé à faire des petites poudres avec des petits pots. Je vends ça 3 euros et vraiment, ça boosté même. Moi, j'ai pas trop, Justement, on voit, je crois que c'est ce que tu as mis sur les réseaux à un moment, exactement, voilà. Ça, tu vois. Et c'est quelque chose qui a pris une ampleur que, bon, mwen menm, man pa ni twòp tan man fè sé biten-lasa. C'est comme si je te dis, c'est comme si je veux partager des idées avec les gens, tu vois, parce que tu sais, parfois, ou sé on sèl èt é ou pé pa fè plen biten an menm tan. Mizik-la, tousèl nou ja ka fè la. Moi, mon premier métier, c'est la musique. An pa manti ba'w, sé prèmyé biten a boug-la. Et en dehors de ça, comme je te dis, j'ai les poudres. Et en dehors des poudres aussi, j'ai développé un nouveau concept qui est, on va dire, des lampes Zen Attitude. Qu'est-ce que tu entends par là ? Donc, on va dire que c'est des lampes, quand tu mets ça chez toi, tu vas ressentir une énergie très positive, très zen, quoi. Donc, je fais ça dans un esprit, on va dire, très positif. Et c'est des lampes que je fais avec des LED. Et je les habille avec différents aliments, soit naturels ou artificiels. Ok. Donc, bon, c'est dommage k'an pa ni pon modèl pou montré'w sa la, mé sé on biten osi ki ka plè énormément de gens parce que c'est un concept qui est unique au monde, quoi. Parce qu'en réalité, il y a des lampes, il y a des sculptures Zen Attitude, mais les deux ensemble, non. Donc, c'est vraiment on biten kè boug-la réini les deux ensemble. Donc, je fais aussi, comme je t'ai montré tout à l'heure là, il y a l'arbre de vie en lampe aussi. Oui, je l'ai vu, justement. J'ai fait l'arbre de la connaissance en lampe aussi, tu vois. Donc, c'est vraiment des concepts k'an ka éséyé innover. Et ça plaît vraiment aux gens, quoi. An ka rann gras pou sa. Paskè ou pé fè dé biten ki pa oblijé attirer le regard. Et là, je l'ai fait. É franchman, an pa manti ba'w, an pa menm ka ay two lwen, menm an katyé an mwen tousèl, sa ja ka plè anlo, ça part déjà. Et je vois que maintenant, il y a des gens de la métropole qui me demandent des commandes. Ok, c'est un peu carrément. Ouais, carrément, mon frère. Big business. Big business, tu vois. Mais comme c'est un business qui est nouveau, comme je t'ai dit aussi, mwen ni mizik an mwen a fè, ni dòt biten. Donc ça demande beaucoup. An té bien enmé ke ce genre de projet-lasa, ke ni dòt jenn ka di, mais Autochtone, j'aurais bien aimé que tu me montres comment faire. É an ka ba'w pwojé-lasa, ou ka dévlopé. Parce que nous, on a tout le temps des idées. C'est comme des tunes. T'as toujours un lyrics. T'as toujours un dernier lyrics. Eh ben, c'est pareil. Les inspirations pour faire l'artisanal, c'est la même inspiration que tu as pour faire des lyrics. Donk, si an ka konprann, alò, ou ké suiv jeu de mots-la toujou, tout de suite. Il y a la transmission et il y a la trans-mission. Tout à fait, je comprends bien ce que tu veux dire. Voilà, c'est exactement ça. Je comprends bien ce que tu veux dire. Mais en fait, wòl an nou, c'est ça, hein, c'est de transmettre. Parce qu'en réalité, on pense très souvent qu'on est là longtemps sur Terre, mais nou pa sav, dèmen pétèt an pa la ankò, Zébris, hein. An ka éséyé fè biten-la du mieux que possible. Parce que, comme je t'ai dit, demain, je sais pas si je serai là encore. Donc, j'essaie de laisser une trace, on va dire, si elle est indélébile, tant mieux. Mais laisser une trace, en tout cas, qui est la plus positive que possible. Mé antouka, mwen, an enmé di, é lè nou ké pati, fò valiz an nou osi lou kè léjé, paskè nou pé pati ayen. É sa ki ké rann li lou, sé tou sa kè nou fè. Ou akè, tout èkspéryans-la kè ou akè la. Vwala, éfèktivman sa. Mé an ka vwè kè ou sé on boug, lè an ka gadé byen, é an konnèt vou dépi an trè, trè lontan, ou sé on boug ki toujou ni on sansibilité èvè lanati. É an woutyenn toutalè-la kè ou di kè sa manyèl. Donk, lè sa an té vé kè pétèt ou èkspliké nou san pou otan alé two lwen, lè ou ka kréyé, ke se swa on mizik ou ke se swa artizana-la, é la an kay palé dè artizana-la, paskè trans a mizik-la an konnèt li. Ou byen di k'éfèktivman, sé menm trans-la, mé sé si on nòt frékans. Donk, lè ou atenn frékans-lasa, ka i ka fè'w vibré, kijan ou, si ou té dwèt èspliké sa, san pou pouvwa two lèspliké, paskè sé on trans. Wè, sé vrèman, sé on biten ki prèsk inèsplikab an réyalité, paskè ou sav dé moman, ou ka sizé la, ou ka di pou'w anvi ékri on son, é ou pa ékri ayen. Donk, sé on biten ki ka pwouvé'w k'an réyalité, sa pa on biten ka dépann dè vou. Sé klè. Sé on biten ki ka vin dè lèkstèryè é ki ka pasé pa vou pou pé sa mété, on va dire, dans le visuel. Donk, sé on émétè. Vwala. Transmétè, émétè. Ègzaktèman. Si ou kon enstriman kè yo ka jwé avè'y, é ka pèmèt vou jwé la bòn nòt. Donk, il est important de bien capter mésaj-la pou ba moun-la bon mésaj-la kè ou ka rèsèvwa la, tu vois. Sé klè, sé klè. Donk, an fèt, lenspirasyon menm, sé on biten kè ou pé pa èspliké sa. Mé sé on trik, moi, je ferme mes yeux très souvent. É lè an ouvè zyé an mwen, sé konsi an ni on vizyon. Et cette vision-là, il faut que je la retransmette. C'est-à-dire que mwen, sa an ni an tèt an mwen, fò an kapab montré Zébris sa kè vizyon-la k'an trapé la. Sé klè. É sé a moman-lasa ou ké di, mé po, si i bon, i pa bon. É sé pou sa kè, si i a gou an mwen. Si i a gou a'w osi. Vwala. Mé je dis ça bien parce que sé pou sa an fè lyen-la avè mizik-la é l'artisanal. Sé on biten ki trè enpòtan dans la vie de l'être humain menm. Dé moun ka fè artizana, ka big up sé moun-lasa. Mé dans tous les sens, hein, c'est-à-dire sé moun-la ki ka fè lanp, sé moun-la ki ka fè kalbas, sé moun-la ki ka travay koko. J'ai un frangin à moi, Sagesse, ki travay lwil. Justement, bientôt. Wè, mon frè. A wè, frangin-lasa, big up ba'y, paskè sé on frè ki dévlopé sa, ki pati sirtou dè ayen, kon nou menm. Et quand je vois l'ampleur que ça prend maintenant par rapport à tous les huiles, boug-la ban mwen on lwil de friyapen dènyé fwa-la, an pèt fwa. Lwil de friyapen. An di, po, mé frangin, mais tu es sur une autre planète là, tu vois. É sé dé biten kè sa ka montré'w kè sé posib, an fèt. É an té enmé kè jénès an nou pran ègzanp-lasa é di yo kè po, paskè mwen, an pa manti ba'w, je suis pas un partisan d'aller travailler pour un tel ou un tel. Mwen, an sé on boug, an trè otonòm, an trè enmé èt otonòm, an trè enmé endépandans an mwen. É an trè enmé travay a ritm an mwen. C'est-à-dire, si aujourd'hui je veux travailler jusqu'à 2 heures du matin, je travaille. Mais si demain j'ai pas envie de travailler, j'ai pas envie de travailler, eh ben, je travaille pas, frère. Donk, boug-la anlè trè prensip-lasa. C'est-à-dire que tout sa an ka fè, sé pa dé trik fòsé, sé dé biten natirèl. Mé jisteman, sa byen kè ou ka palé dè sa. Èskè alè adan vi a'w, ou réyisi twouvé ékilib-la pou pé sa tchenbé tousa, paskè sa pa fasil, sa. Yes, my friend. Ében, tout à fait, mon frère. Avè lagras, boug-la rivé twouvé on pè entèryè ki fè kè mentnan, quoi qu'il se passe à l'extérieur, an pa di kè sa pa atenn mwen. Mé ou inébranlab. Vwala, mon frè. C'est-à-dire que c'est par rapport à, bon, lé moun ka vwè nou konsa, mé tout lékip, beaucoup de frères parmi le Washington Crew, à un moment, les gens nous ont plus vus sur les scènes. Mais c'est parce que à moman-lasa, sé konsi nou fè on rétrospective, c'est-à-dire que on s'est posé beaucoup de questions, à savoir c'est quoi notre but sur terre, ka nou vin fè. Et on s'est mis beaucoup à étudier, c'est-à-dire spirituellement, à savoir pou, ou suiv. Donk, alè-la, moun ka rèvwè boug-la au début de la scène. Mais le temps qu'ils nous ont pas vus, c'est un temps d'étude. Donc maintenant, on revient encore plus affiné. C'est-à-dire, on avait déjà la technique lyricale, mais maintenant, on vient spirituellement bien affiné aussi, quoi. On vient comme des hommes complets, quoi. Sé byen, byen di. Mé jisteman, nou adan on bèl larèl é an mé bokanté èvè'w. Kay vizyon ba'w a Gwadloup? Paskè jisteman, kòm ou sé on artizan, é ou sé on artis tou kou, kay vizyon a Gwadloup? Kijan déja ou ka vwè Gwadloup? É kijan ou té enmé vwè Gwadloup? Mwen, an ka vwè Gwadloup déja. Gwadloup sé on bèl il à fort potentiel. Je dis bien à fort potentiel. Le problème, c'est que ce potentiel-là, on le voit pas. Par rapport justement à élit an nou ki pa fè an sòt de faire briller ce genre de potentiel. Et on a énormément de potentiel. Ti mal, sa inimaginable, ti mal, potentiel-la ke nou ni Gwadloup la. Et une fois que nous-mêmes, on va comprendre, an ka rèvin alè a jan-la an té vé kè Gwadloup yé, une fois que nou menm ké konprann k'an réalité nou pa bizwen pon moun pou fè biten an nou, pou mèt nou an valè nou menm, pou kréyé dé sosyété, pou kréyé dé choz ki dèmen, ki donn lègzanp à nos jeunes, ében, jou-lasa, nou ké vwè ke Gwadloup ka briyé, paske non seulement on a le potentiel, mais même dans notre sol, on a les richesses, on a la nature, on a les plantes, on a tout, frère, pour pouvoir. Yeah, mon frère, menm plas-la, sa sé on réèl plas, tu vois. En réalité, on a tout, pour pouvoir être une île riche. É la, an ka di sa pa an jeu de mots, an ka di sa. Nou ni tout, on a tout le potentiel pour pouvoir s'en sortir. Malheureusement, on est entouré par des vautours qui veulent pas que justement ke nou fè sa. An ka di'w sa franchman, paske an ka di'w, à partir de là, nou pé bizwen pon moun. Sé moun ki vin tchèk nou, ki di nou, po, les Guadeloupéens, on a besoin de vous. Parce qu'on a un potentiel, rien que par rapport à la géothermie. C'est un truc qui est fort et puissant. Mais personne n'en parle parce qu'en réalité, c'est un truc qui est très épineux. Et si ce projet-là est monté, demain, les Guadeloupéens arrêtent de voir de la misère. Sa sérieux, sa sérieux. Non, mais et ça, c'est un projet parmi tant d'autres. C'est clair. Paske an di'w, nou ni anlo potansièl. Donc voilà, c'est ça. Mwen ka di ke la Guadeloupe a beaucoup de potentialités. Et si on se met vraiment sérieusement derrière ça, nou menm, nou pa atann pon moun, nou pa bizwen sibvansion a pon moun, an ka di'w sa franchman, de nous-mêmes, on peut s'en sortir et aller très loin. Malgré sé on ti pwen. Donk, an fen dè kont, fò nou ké arété di senpleman sé yonn a lòt. Fò nou di osi sé lòt a yonn. Yes, man. Ében, jisteman, Gwadloup ni on fò potansièl. La, nou kay adan on larèl ke vou é mwen nou enmé, nou kay adan Overground Yard la. Yes, man. Nou kay vwè potansièl, ki moun ki Tokton é pou ki biten i sé on léjann gwadloupéyèn. Zò vé vwè'y? Ében, ja la. An Fawoni kwi an tèt mwen, an Fawoni kè sou tchèk. Ében, yes I, zò vwè toutalè-la, an di misyé Charis kan ni on kòktèl a bwè. An pa manti. Ben la, nou adan Overground Yard la. É sé ti sékans-la k'an ka afèksyoné, paske la nou kay vwè toujou atis-la ka pèfòmé adan inivè mizikal la. Byen antandi, nou toujou èvè Tokton, é fwa-lasa nou èvè on Selecta, Selecta Anderson, qui est devenu Selecta par le, comment je vais dire ça, avec la gratitude et la bienveillance de monsieur Daddy Yod. Yes I, Selecta Anderson, kijan? Nou la ka kenbé. Trankilman, pozéman. Wi. Toujou avant-garde. Toujou. Donk la ou èvè on mòso fè. Ah ouais. An ka lésé'w an bòn men. Yes. OK, les frères. Yes I, Tokton. Abnégation, mon frère. Big up le frangin d'Abnégation en passant. Big up, respect. Yes I. Anderson? Wi. Sa ou di, nou ka ba yo on ti vibes? Wi, dè ki biten ou ka palé nou la, la? Nou ka di yo fò pa yo kouri lè papa-la vèks. Ah ben. Yes, sa trè enpòtan. On va parler de choses sérieuses. Choses sérieuses. Yes I. Mété ba boug-la. Oh yeah, yeah. Yeah, yeah. Dubplate, l'émission. Zébris, big up. Yeah. Gadé, gadé ka i ka fèt adan tout sé péyi-la. Moun ka mò fen adan pi gran kontinan-la. Bondyé pa té di tou sa, donk i ka fay a tou sa. Tranblemanntè, sé lagè, radmaré an désè. Fò pa pon moun kouri lè papa la. Pa bizwen latèks lè papa la. Yo pa ka sonjé papa djalé, moman a flex. Apré sa yo étoné kè i vèks, mi on tèks. Fò pa pon moun kouri lè papa la. Pa bizwen latèks lè papa la. Yo pa ka sonjé papa djalé, moman a flex. Apré sa yo étoné kè i vèks. Yo ka pété bonm an Afganistan, jan a yo an bistan, yo ka fè sa an bistan. Mé Djadja pa ka fè'y an bistan. Lè i ka désann, i ka faya an gran. Paskè sé ki le Tout-Puissant, ou pé limé an lansan, nou èvè'y a 100 %. I vé pa ou fè koulé le san. Si ou byen gadé alantou a'w, sé lè a jijman. Ahan, fò pa pon moun kouri lè papa la vèks. Pa bizwen latèks lè papa la vèks. Yo pa ka sonjé papa. Pull up sa, pull up sa, pull up sa. Yeah man, big up DJ Anderson, big up my friend, ou ka konnèt. Nou ka wè ba yo o débi? Wi. Yes I, big up. Kanal 10, big up. Yes I, big up toute l'équipe. L'émission Dubplate. Di yo fò pa yo kouri lè papa la vèks, pa bizwen latèks, ou sav. Pa pè tranblemanntè. Ha ha. Yo ka pété bonm an Irak, an Kòtdivwa yo konsa yo vé tjwé tout blak. Yo envanté kokayin, apré yo envanté krak. Sida ka tjwé bon moun menm si ou pa té kadyak. Nou ka pasé a latak, mé pa pran nou pou makak. Lontan lavi-la ja lésé nou ti bwè tòkmak. Tranblemanntè, moun ka tapé le trak. Yo ka fè moun mal é yo vé rété entak. Djadja pé ké tann ahak. Fò pa pon moun kouri lè papa la vèks. Pa bizwen latèks lè papa la vèks. Yo pa ka sonjé papa djalé, moman a flex. Apré sa yo étoné kè i vèks, mi on tèks. Fò pa pon moun kouri lè papa la vèks. Pa bizwen latèks lè papa la vèks. Yo pa ka sonjé papa djalé, moman a flex. Man, Yo ka pété bonm an Afganistan, jan a yo an bistan, yo ka fè sa an bistan. Mé Djadja pa ka fè'y an bistan. Lè i ka désann, i ka fè'y an gran. Paskè sé ki le Tout-Puissant, ou pé limé an lansan, nou èvè'y a 100 %. I vé pa ou fè koulé le san. Si ou bien gadé alantou a'w, sé lè a jijman. Fò pa pran moun kouri. Lè papa la vèks. Pa bizwen latèks. Lè papa la vèks. Yo pa ka sonjé papa Dja lé moman a flèks. Apré sa yo étoné kè i vèks mi an tèks. Fò pa pran moun kouri. Lè papa la vèks. Pa bizwen latèks. Lè papa la vèks. Yo pa ka sonjé papa Dja lé moman a flèks. Selector Anderson, pull up li ba boug-la. Yes I, man. Nou ka anchéné? Yes I. Ou sav ka nou kay di yo alè-la? Nou kay di yo kè Dja pi fò ki dyab. Wi, sa enpòtan sa. Enpòtan dè di yo sa. Fò yo tout sav sa. Doktè no may. O nana woy. Dja pi fò ki. É pon nonm si tè pa koupab, mé kondanab. Dja pi fò ki. É pou mwen, pon yonn adan yo pa konparab. Répété yo, wi. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Yes I, big up. Selector Anderson, ou sav sa. Wi, wi, wi. Di yo sa toulé jou. Di yo sa menm. 24 è sou 24, 7 jou sou 7. Tou sa ki pa bon, pa bon. Ou sav sa. Yes. É ké rété pa bon. Mé tou sa ki bon ké rété bon osi. Jah Love, big up, lémisyon Dubplate. O nana woy, Dja pi fò ki. É pon nonm si tè pa koupab, mé kondanab. Dja pi fò ki. É pou mwen, pon yonn adan yo pa konparab. Répété yo, wi. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Lanfè pa vo pon paradi, paskè Dja pi fò ki dyab. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. I pa ka rivé a chivi a'y, pa menm palé'w dè fòs a'y. I pé pa rivalizé èvè sajès a'y, pa menm palé'w dè richès a'y. Lavi vo plis ki on fizi, lanati vo plis ki monné. On fanm pi bèl ki on vwati. É sa sé fòs a Almighty Jah. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Lanfè pa vo pon paradi, paskè Dja pi fò ki dyab. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Ban mwen lo. Dyab-la sé té pi bèl anj a'y. Avan li menm té ka travay ba'y, désidé tounen vès a'y. Alè Djadja li menm ka faya'y. Alè isi latè, i anfèmé an anfè. I ka pran lèspri a tout nonm. I ka fè yo pété bonm si bonm. Sé timoun a Babilòn ka tjwé moun a la ségonn. Timoun ka vwè mizè. Haile Selassie I ka fè yo vwè klè. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Lanfè pa vo pon paradi, paskè Dja pi fò ki dyab. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Sav sa, Kanal 10? Dja pi fò ki. É pon nonm si tè pa koupab, mé kondanab. Dja pi fò ki. É pou mwen, pon yonn adan yo pa konparab. Répété yo, wi. Dja pi fò ki. É pon nonm si tè pa koupab, mé kondanab. Dja pi fò ki dyab. Dja pi fò ki dyab. Répété yo, wi. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Lanfè pa vo pon paradi, paskè Dja pi fò ki dyab. Priyè pi fò ki sòsyé, paskè Dja pi fò ki dyab. Anj pi fò ki démon, paskè Dja pi fò ki dyab. Fè byen pi rèd ki fè mal, poutan Dja pi fò ki dyab. Yes I, big up, pull up li. Selector Anderson. Yes I, big up. Anlo love ba zòt tout. C'est un plaisir de faire partie de cette émission. Dubplate, big up my friend. Zébris. Yes I, yes I. Sa sé anlo lanmou ba'w. Selector Anderson. Yes. Big up, big up à toute l'équipe. Corinne, big up. Zò sav, anlo love ba zòt, tous les caméramans. Big up. É sirtou, Pa oubliyé kè djab pi fò ki dyab. Yes I, mi brother. Antouka, Tòktòn, sa ka fè an plézi dè vwè jwa-lasa si figi a'w. Paskè an sav kè si an ka vwè figi-la konsa, sé kè i té a gou a'w. Mé antouka, ou ban nou an bèl émisyon, paskè sa ou té ka di té trè enpòtan. Nonm-la, ant sa kè nonm-la ka di é sa ka fè, sé menm biten-la. Ében, Selecta Anderson, mèsi anlo, mon fréwo. Yes. Pentcha, nou ka pansé a'w. Ében, la nou té si Kanal 10, émisyon Dubplate, adan émisyon a Misyé Tòktòn, léjann gwadloupéyèn, ragamuffin, dancehall. You see me, Dubplate, Kanal 10. Ra! An Farawo ni kouy an tèt mwen, an Farawo ni kouy an tèt. An Farawo ni kouy an tèt mwen, an Farawo ni kouy an tèt. An Farawo ni kouy an tèt mwen, an Farawo ni kouy an tèt. An Farawo ni kouy an tèt mwen, an Farawo ni kè sou tchèk.